Mga idol, oh, lapit sa amin, oh. Sus, ano yan? Dami namin, dami. Dami, dami, dami. Birada na, May. Birada na, yan, oh. Lutang. Ala. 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 Grabe yung pinadaanan namin. Kapal eh. Ala. So, malaki-laking gulyasan yan, May. Eh, ano, tulingan. Lima. Yan, pang lima natin na huli, mga idol. Yan o. All goods. So, tamang ayos na naman tayo ng ating nylon.